Départ de Mur-Érigné pour cette 14e étape du GR3. Le tracé, de 26 km, longe le Louet, puis se faufile entre les champs, jamais trop loin de la Loire, en traversant de nombreux petits villages, jusqu'à Saint-Rémy-la-Varenne. Du côté du profil altimétrique, notre altitude varie entre 17 et 83 mètres, et le dénivelé présente peu de difficultés. Après notre petit déjeuner matinal, nous reprenons notre route en direction de Mur-Érigné. Le sentier longe la falaise de la Roche de Mur, haute de 40 mètres, surplombant le Louet. C'est ici, pendant la guerre de Vendée, le 26 juillet 1793, que le 8e bataillon, composé de volontaires, essentiellement des brigands appelés Lombards, n'était pas venu pour se battre, mais pour la solde. Les Parisiens ont préféré sauter de la falaise et traverser le fleuve à la nage, plutôt que d'affronter les Vendéens. Plus de 600 d'entre eux périrent ce jour-là. Nous arrivons au petit village de Joigny-sur-Loire, où le sentier longe une succession de boires composant le Vieux Louet. Puis, nous nous dirigeons vers le bourg de Saint-Jean-des-Mauvrais, et enfin, Saint-Saturnin-sur-Loire. Cette petite commune ligérienne est située sur un plateau qui marque la jonction entre le massif armoricain à l'ouest et le bassin parisien à l'est. En culminant à 85 mètres d'altitude, elle est l'une des communes les plus élevées d'Anjou. Après avoir déambulé dans les champs, nous arrivons au village typique de Blaison-Goyer. L'existence du bourg résulte d'une fondation du comte Fulkenera qui installa, en l'an 1020, un chapitre collégial. Ce bourg fut construit au pied du château du baron de Blaison, construit entre le X et le XIIIe siècle. Cette forteresse médiévale comportait un mur d'enceinte avec fossé et 7 tours. En partie détruit pendant la guerre de Cent Ans, le château est remis en état. Le château sera restauré par la suite en 1850 et une nouvelle fois en 1960. Les 26 km commencent à se faire sentir lorsque nous arrivons à Saint-Rémy-la-Varenne, qui était autrefois un des 16 greniers à sel de l'Anjou, lorsqu'en 1343, le sel devint monopole d'État par une ordonnance du roi Philippe VI de Valois, qui institua la gabelle, la taxe sur le sel.